Horlamayı basit önlemlerle engelleyebilmek mümkün. Birincisi kilo vermek gerekiyor. Çünkü obezite ya da fazla kilolar boynun çevresindeki yağ dokusunu arttırarak üst hava yollarının tıkanıklığına ve gece horlamaya neden olur. İkincisi alkolden uzak durmak gerekiyor. Özellikle yatmadan 1-2 saat öncesinde içilen alkol yine horlamayı arttırabilir. Uyku ilaçları, sigara yine kaçınmamız gereken maddeler. Bunlar da horlamayı arttırır. Bunları kesmek yine horlamayı engellemede önemli bir etken. Sırt üstü değil de yan yatmak yine horlamayı azaltır ya da engeller. Bunun dışında odanın nem dengesini korumak ve yeterli uyumak da horlamayı azaltabilir. Çünkü yorgun olmak da horlamayı arttıran bir başka faktör. Bunlara rağmen yine horlama devam ediyorsa mutlaka bir uykuyla ilgilenen hekime başvurmanızı öneririm. Çünkü bu uyku apnesinin bir habercisi olabilir.